Malods, mao ni si Boss Harold. Boss Harold, Pride of Bansalan. Bansalan, Davao del Sur. Muna akong pinakagwapong amigo. Pinakatibay, tanawan niya yung sidecar. Karga, way limit ha. Oh, the sky is the limit. Oh, tanawan purma. Purma sa yung sidecar ha. Ang purma sa yung sidecar. Grabe, gana. Oh, tulak. Tulak. Okay. Oh, nasangit. Okay. Butilya. Grabe naghana. Bansalan ha. Pride of Bansalan, Davao del Sur. Boss Harold the Great. Pinakatibay niya. Oh, tanawan ninyo. Pinakatibay. Kaya lagi na, lugsong man. Kaya na, Boss Harold. Okay, Boss Harold. Pride of Bansalan, Davao del Sur. Okay, mo ni ha. Lantawan yung mayo ang purma. Kita mo ni sidecar ha, mo na ni siya. Ako ni Isap Pasigarbo. Boss Harold. Okay, daghang salamat mga lods.